Soruşturma geçer neetlän, ki insannarın, angıları 16 yaşından büük, kazanç hem yaşamak koşullarını belli etmää. Uzmannar yaşayannarın bilgilerini kazanç, yaşamak, iş, üürenmäk, saalık hem varlık için üüreneceklär. Milli statistika bürosu her yıl bu soy aaraştırmakları geçirecek. Soruşlar hem anketayı denemäk seftä deneyeceklär 2026-cı yılda. Bu yapılêr, ki her yılkı statistika aaraştırmakları başlamaa. 2027-ci yıldan onnar olaceklar her yılın ikinci payında, haberleer Moldova devleti Milli statistika bürosu. Bu programmayı başlamaa deyni Milli statistika bürosu ilktän uzmannarı üüretti hem hazırladı. Seminarda 50 intervyu alıcısı hem 10 kontrolör katıldı. Proektin baş neeti halkın soţial hem ekonomika durumunu belli etmää hem en önemni sorunnarı açıklamaa. Yaşayannarın bakışları bu aaraştırmak için birkaç bölümä pay edildi. Bir pay insan bu soy anketalara şüpeli bakêr. Başka insannar düşüner, ani bu türlü bilgilär devletin hem halkın gerçek sorunnarını taa ii belli etmää yardım edecek. Конечно, нужны. Elbetki lääzım, neçinki insana büün zor yaşamaa. İlkin yok iş, hepsi kapanêr. Hem dä sanêrım, ki her üürendiynän insandan onun yaşamak durumunu, beki nesoysa diişilmeklär ii tarafa olacek. Kuvetlär insanı lääzım işitsinnär. Голос народа. Не знаю. Наверно, нужно спрашивать. Bilmeerim, alelem lääzım. İnsan nicä yaşardı, ölä dä yaşayacek. Люди как живут, так и будут жить. Я считаю, что в настоящее время эти исследования Sanêrım, ki büünkü gündä bu aaraştırmaklar diil aktual, neçinki ölä dä belli, ki Moldova devletimiz fukaaralıkta yaşêêr. Gençlär Evropaya işlemää giderlär, üürenmää dä hep orayı. В Европу на заработки, учиться туда же уезжают. Bilmeerim, bana kalsa diil lääzım. Sansın bişey ii olmayacek bundan. Не изменится ничего? Что-то ничего не будет хорошего. Мне так кажется. Будет ли эффект от этой? Benimcä var nicä soruşturmaa, ama en önemni fayda bundan olsun, ani insan makar ki küçük yardım kabletsin. Для народа пользы всё равно никакой, я не знаю, ожидать стоит или нет. Большой слой населения бедствует. Çoyu insan parasız durêr. Onuştan sanêrım, ki lääzım belli etmää o insannarı da buna görä karar kabletmää. Pensionerlär, angıları çok yıllar işledilär, büün parasız yaşêêrlar. Много лет, и сейчас они просто за чертой бедности. Ну, я не знаю, я думаю, что не нужны они. Sanêrım, ki diil lääzım bölä aaraştırmaklar. Neçin? Neçinki ne için insan lääzım annatsın, nicä onnar yaşêêrlar hem ne iyerlär? Kuvetlär ölä dä biler, nicä insan yaşêêr. Знают, как люди живут. Olacek mı bundan fayda? Onnar geçirerlär bu aaraştırmakları, ama insan hep o kadar bet yaşêêr. Fayda bundan insana yok. Bilmeerim, ne beklemää bu aaraştırmaktan. Her bunnar insannarın soruşlarından hem nevoyalından yapılardılar, çıkış başka olaceydı. Ну, это неплохо. Bu diil prost. Yaşayannar lääzım vergileri ödesinnär. Ne kadar taa çok insan onnarı ödeyecek hem gösterecek kendi varlıını, o kadar yaşayannar da taa zengin olacek. Da beki pensiyaları da büüdeceklär. Milli statistika bürosu çizgiledi, ani bu aaraştırmak Moldovanın 2025-ci, 2029-cu yılları için Evropa Birliinä katılma milli programasına görä yapılêr. Evropa Birliin koşullarına görä, bölä aaraştırmaklar her yıl geçirilsinnär lääzım. 2027-ci yıldan bu soruşturmaklar her yılın ikinci payında maasuz geçirileceklär. Gelecektä toplanan bilgilär var nasıl kullanılsınnar, ki devletin soţial durumunu açıklamaa. Anna Çibanova, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.